Grabe guys, tungod sa kainit sa panahon karon wala nag-uwan-uwan nga matay ang umang isda. Mabora mo diri nga pispan mao nga moinit gyud ang tubig. Mao nga samtang sayo pa kaning atong mga tilapia fingerlings nga atong ibutan diri atong ibalon dito sa pikas ka pispan. Maayo dito ba kay laom nya bugnaw kayo ang tubig. Ang mga dagko ginapuruan guys no kay ato man ning ipatungod ni atong mga tilapia fingerlings sa ato ang sandayo nga nagagas ka tubig. Mao nga mabugnawan gyud sila og luoy kay ang mga dagko nga isda guys nga ginahinay gyud sila og pagtinghaya. Maayo na lang gani kay gamay ra atong gibuhi diri pag konsumo ra mga punin nato. Siguro unta nagbalhin diri nga pispan kay basin og madiskuido ta makansi panunta sa ato ang puhunan. Ang plano na ko ay no kay ato ra ning plutahon akong ibutangan og mga kawayan ang isig dapling kay para muluto ra pud sa pispan ba. Pero palpak kay nabagit sa akong commander imbes nga buhian iya man gigunitan ang usa. Nya ato pa ni blastado og taron no basin makabuhi ni ato mga tilapia fingerlings mo nga sakit sa atong bangka-bangka. Paspas ra mo kita naabot guys kay katorbo mo guni ato ang bangka-bangka. Medyo law na mo guni tubig mao kinahanglan nato ang masakit sa atong bangka-bangka para makaduot diri sa atong gibutangan sa atong mga tilapia fingerlings. Nya ato sa nabutangan og bato ang gilid sa atong net no para mulugdang. Kay base ni kuha nato ani pohon wala na ni sod ni ato ang gibutangan sa ato ang mga tilapia fingerlings. Pasensya na gigay no pero dili ginato rekomendable natong gibuhat. Wala na mong gutay laing choice para masalba rin ato ang mga tilapia fingerlings. Okay na human naman tayo no balhin na puta sa ato ang lain trabahoon. Katungod sa kainit sa panahon karon no nangalawas ang atong gipangtanom nga mga pitsay. Simple ra atong teknik no para malandungan ang ato ang mga gipangtanom kanira gimbani ang solusyon. Ato ra nang iutag sa panguha ang bani no kay ato nang iwaon kay mao nato yung pandong sa ato ang mga gipangtanom nga mga pitsay. Mao ni kasagaran gamiton sa mga mag-uuman no basta ting init na gani mao ni pandong sa mga gagmay nga mga tanom. Ato sa natimanon og panggaon nga ato mga tanom guys para paitaan pud ta ba og sakto nga tubo. Dili ra man ni bug atin trabahoan nya pwede pa yung ka magpalandong. Chill ra gud ang tirada ba. Ug bisan pa og daghan og tanom diri sa palibot sa balay no grabe gyapon kainit. Pero tinagid akong ito mga guys no sa unta man na ta sa umahan. Pero bisan og mag-uuma ra to no makahatag ba pud sa problema sa financial sa to ang pamilya. Kay bisan og naa ka sa bukid no basta magkogi lang ka na agyud kay kwarta. No need na ta manarbaho kung sweldo am lang ganita og minimum kay makuha ra man sa nato diri sa to ang gamay nga farm. Hawak pa nato ang atong oras ug wala pa gid tay amo. Ug labi sa tanan mas taas pa gid ta og oras kay ang ato ang pamilya. Kay sa tinuod lang sa kadugay na akong pagpanarbaho wala gid ko na invest. Diri ra kita sa to pag-umano nakaluwag-luwag ug nakatigom pa gid ta. Nya naa na po tayo yuta nga napalit ug naa pa gyud mga umaabot. Yuta ang akong gipili nga ginvest guys kay makadugay man gud magkamahal ang presyo. Nya naa pa gid tayo pwede mabutang nga mga negosyo. Hinay-hinay lang gud wala ra mo ta magdali at least kana ay progress. Kapila man ta nabagsak pero padayon ra gyapon ta sa ato ang mga tuyo ug tumong kinabuhi. Ug mao na ni guys no bay porto ibang takoban nga ato mga tanom nga mapitsay ato sa nang ibispisan. Dali ra man sa nang pagpamisbis bisan og daghan patag mga tanom kay naa ra man sa daghang tubig. Nya hos pagid ang ato gamit dili kabo-kabo. Nya dali ra pud ko na man sa trabaho no kay gitabangan pud ko sa akong commander o sa akong anak. Mas mudali gyud ang trabaho basta magtinabangay. Walay arte-arte guys bisag unsa pa kainit kay sayang kayong adlaw kung may mahuman nga trabaho. Pero dili lang kay kanila atong trabaho no kay kanila atong bagtin ato pa nang ipambalhin. Ato namang guning lutason mao nga ato na nang ipalayo sa inahan. Ang tulo ani guys na tagiya nya ang usa ato ang anayon nya ang usa ato nang litsonon pohon.